Казановка алдағы музей-заповедникті аймақ жерлердің келген шон полпары все. Пунады анды шитернің российский севертіп пастағы этнография экспедициясы алыды. Аның аралысшылары Тексі Россия форумының шеңселері Прай 13 күзі. Олар Москва, Санкт-Петербург, Қызылжар, Хабаровск, Пазаның да пасқа ғорытырдағы үгірдік заведенелерінің студенттері. Пергелер алынды, ол қыстырының шолары Сақы, Пазы Пүрет республикалар же салалған. Анда олар асқынақ-санық шонырнан шұқтазынан танысқынар. Хакас республика зартызан экспедиция шор шоны қаде шұқтап жатқанын көрерге келген. Казановкадағы музейді алжыларыны хакастырының кейбірлік астаманын сейланар. Иртен оларға азырынырға піспергіп, пістің шестің саламат. Аны харгат чайын бергіз, аның ары олар аны шапсықтып, тіп азырынғанлар. Экспедиция ұстық жазы Александра Порошинаның шоғының пұш орықтың өнпегіні, асқынақ-санық шонарының шетерінің тоғазып, оларының пүйінгі сұрғыларын өзірерге, базы ұзубазына сығыр шолар табырға. Өдек ол қыстар пұш жерінде шелегілік шонарының шұртас оңдайларын, кейбірлерін көріп істеселер. Соның шылғын материал хостыры наука эстезгілік тоқыстар пазылар. Ұлық қайық салықша болғыны региондағы турист шоларына. Шорқ салтыры пус сұрған фильм болар. Явлы Яндо Ненец шонының олғы. Санкт-Петербургдағы үгіретшілер Демнежан университеті үгіренші. Бүгінде Ямал Шарым олтырықты шықтап жатқан асқынақ санық шонарыны шер саяны хайралер сұру тың сақсырыча тіпше ол. Нефт пазы газ табары алқыпша, кейктеріне қадыржан шертезен жылдың жылға асқынақлы болып отырша. Шон кейк тұтпиновсы қонық оңдайлары сайбылар, тілге шытпарар. Татьяна Белді постелін білбенже. Ол Амбур суқасада шықтап жатқан Нанай шонының қызы. Бүгінде 10 жылы мұн Нанайыз санатша. Тіл пішеткен 100 елік жәлі кізі қалған. Шитер ғоры тарзар парағылапша, кейбірлер дастылша тіп қомысынша шит қыз. Вячеслав Сигунейтезен Далган шонының олғы. Ол Санкт-Петербургта үгіренізін тоса эколог болар. Хакас ерінде боларға келіскеніне шит ол тың өрінші. Аттар, нектар, хойлар отып шөршеткенін көрерге аға уға шапсық білдірген. Аның түрен өскіншерінде таймырды кектердің басқа неме күшірабенже. Хакас республикада болған соның экспедиция шорығын Қызылжар крайын зар ұзарырдар.